Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Ирина. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Семинартӕ, лекцитӕ, практикон ахуыртӕ. Нӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнджыты иу къорд фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци. Замечательная возможность получить бесценный опыт из уст наших коллег по Университету дружбы народов, обменяться своими точками зрения, с мнением. Ӕрымысыдысты хӕстон цаутӕ. Дуадӕсӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинады урок. Бӕрӕгбонон концерт цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы банысан кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Хуссар Ирыстоны арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты форматы фембӕлд. Ныхас цыд фӕстаг рӕстӕджы паддзахадон арӕныл цы инциденттӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл. Ам Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ цалдӕр хатты фехӕлдтой паддзахадон арӕны режим. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг Санахъоты Давид ма фембӕлды рӕстӕджы Гуырдзыстоны фарсӕн фехъусын кодта, Гуырдзыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрӕджы нӕ паддзахадон арӕны режим кӕй фехӕлдтой, уый тыххӕй дӕр. За последнее время было 8 незаконных пересечений со стороны граждан Грузии, которые также были задержаны, но после прохождения соответствующих процедур их передали властям Грузии. Также мы обсуждали вопрос по водному каналу, где мы, значит, продолжаем обсуждение этого вопроса. То есть, но основная, значит, основная линия состоит в том, что, конечно же, граждане, которые проживают по обоим сторонам государственной границы, они должны, то есть они имеют доступ, возможность и имеют доступ к растительной воде. Здесь и пропавшие, мы сейчас этот вопрос обсуждаем в рамках другого механизма, это трехсторонний механизм. Там как раз таки обсуждаются все вопросы, связанные с без вести пропавшими, с определением их судьбы и с другими мероприятиями. Цхинвалӕй Къуайсамӕ фӕндагыл Гуфтӕй иу километры дӕрддзӕфӕн доны хӕтӕл сыджытӕй байдзаг ӕмӕ сӕхгӕдта. Ам дон ӕрӕмбырд ӕмӕ цадӕггай халын райдыдта фӕндаджы фарс. Хъуыддаг рараст кӕныныл дысон изӕрӕй нырмӕ куыстой Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Часть дороги уже сползла. Бетонное заграждение, которое она сместилась на метр где-то. Откачиваем мы сейчас воду оттуда, чтобы до утра сохранить полотно дороги, а утром уже Дорекс построить со своей техникой. Подъедут сюда, наверное, и решим этот вопрос. Придется откопать, наверное, и трубу очистить, чтобы вода проходила свободно. Дорэкспострой-ы кусджыты архайды руаджы ныртӕккӕ проблемӕ иуварс ӕрцыд. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Семинартӕ, лекцитӕ, практикон ахуыртӕ. Нӕ паддзахадон университеты фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ журналистикӕйы кафедрӕты ахуыргӕнджытӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн уыдысты Мӕскуыйы. Къуырийы дӕргъы уыдон зонгӕ кодтой сӕ коллегӕты фӕлтӕрддзинадимӕ. Уыдон сӕ балцӕй куыд райгондӕй ӕрыздӕхтысты, уый тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Паддзахадон университеты ахуыргӕнджыты къорд ацы бонты ӕрыздӕхтысты Мӕскуыйӕ. Цыппар адӕймаджы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйӕ ӕмӕ дыууӕ та журналистикӕйы кафедрӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ рацыдысты адӕмты хӕлардзинады Уӕрӕсейы университеты профессионалон ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырады центры. Ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл стажировкӕйы ахуыргӕнджытӕ рагӕй нал уыдысты. Афтӕмӕй иуӕндӕсӕм февралӕй ӕвддӕсӕм февралмӕ уыдонӕн фадат уыд сӕ коллегӕты фӕлтӕрддзинад сахуыр кӕнын. Впервые за многие годы у нас появилась возможность встретиться, пообщаться с нашими коллегами из столичного университета, обменяться с ними опытом. Мы очень довольны результатами нашей работы, хотя и немного устали, так как занятия проводились с 9 до 18 часов. И что мы ничуть не уронили честь и достоинства нашего университета, и принимающая сторона имела возможность удостовериться в нашем профессионализме. Нам предлагали заменить отсутствовавшего преподавателя и провести занятия. От всей группы, от имени всей группы, от себя лично хочу выразить огромную благодарность многоуважаемому ректору нашего университета Вадиму Ботазовичу Тедееву за то, что не пожалел ни времени, ни средств на организацию данной поездки. Къуырийы мидӕг уыдонӕн уагъд цыдысты семинартӕ, лекцитӕ, практикон ахуыртӕ. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр куыд фӕзӕгъынц, фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Сӕ профессионализм ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты зонындзинӕдтӕ дисы бафтыдтой Мӕскуыйаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕм. Это первые курсы, которые проводятся для преподавателей нашего университета, для преподавателей двух кафедр английского языка и иностранных языков. И это такая замечательная возможность получить бесценный опыт из уст наших коллег по Университету дружбы народов, обменяться своими точками зрения, с мнением в плане применения разного рода современных методов обучения, понять, какие у них предпочтения, как они работают со студентами. Журналистикӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнджытыл та иууыл стырдӕр тӕлмӕнтӕ ныууагътой адӕмты хӕлардзинады Уӕрӕсейы университеты телестудитӕ. В вашей телестудии уже очень более 20 лет, а мы только-только начинаем работать. Ну, в будущем, когда отстроится наше здание, мы будем стараться создать такие же замечательные, комфортные условия, как в Рудене. Впечатление уйма, очень нам понравилось, особенно в вашей студии. Нӕ республикӕйы делегацийы фӕхуыдтой Мӕскуыйы Хуссар Ирыстоны минӕварадмӕ дӕр. Ам сыл сымбӕлдысты райзӕрдӕ. Квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл курсытӕ каст фӕуыны фӕстӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕн радтой сертификаттӕ профессионалон тӕлмацы фӕдыл, журналистикӕйы факультеты ахуыргӕнджытӕн та интернет-технологиты фӕдыл амалиуӕгады программӕйы фӕдыл. Теркоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Ӕрымысыдысты хӕстон цаутӕ. Дуадӕсӕм астӕуккаг скъолайы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты боны цытӕн уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинады урок. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цымыдисон цаутӕ ӕмӕ нӕ хъайтарты хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕрдзырдта нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ хӕстон цауты хайадисӕг Тедеты Сослан. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Дыууын февралы бӕрӕгбон ацы скъолайы банысан кӕнынц 1990 ӕмӕ 2000 азты хӕстон цауты хайад чи иста, уыдон хайадистӕй. Ам хъӕбатырдзинад ӕмӕ алайнаг кады уроктӕ уагъд фӕцӕуынц кӕрӕдзимӕ ныхасы хуызы, равдисынц хӕстон цауты хроникӕ дӕр. Абон урокмӕ ӕрбахуыдтой Тедеты Сосланы. Уый ахуыргӕнинӕгтӕн лӕмбынӕг радзырдта, зындгонд чи нӕ у, ахӕм цымыдисон цауты тыххӕй. Тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды къухдариуӕггӕнӕг ӕрдзырдта нӕуӕдзӕм азты ӕфсӕддон къордтӕ куыд арӕзт цыдысты ӕмӕ хӕстонтӕ нӕ хъӕбатырдзинады хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд бахастой, уыдӕтты фӕдыл. Гурӕй Чъребомӕ банымадтам фараст посты. Мӕ фараст посты дӕр гуырдзиӕгтӕ иууылдӕр уыдысты, кӕмӕ карабин уыди, кӕмӕ винтовка уыди, кӕмӕ алчидӕр уыдысты мигӕнӕнтимӕ. Мӕ горӕтмӕ куы рвӕздысты, уӕд нӕ лӕппутӕм та уыдысты паркӕй мӕнӕ забуртӕй сифсӕйнӕгтӕ ракодтой. Уый сифсӕйнӕгтимӕ лӕудысты аргъуыдтугъотимӕ куыд Нӕ сыхӕгтӕ нӕ адӕмӕй мигӕнӕнтӕ ӕртымбыл кодтой, мӕ сӕ садӕмӕн та не ртымбыл кодтой. Уже сӕвӕрдтой мах зӕрдӕ условия. Сте 90 РОВД-мӕ ӕрбацыдысты, ГОВД-мӕ ӕрбацыдысты, йӕ уыди управление внутренних дел Южной Осетии. Министерство нӕ уыди. Мӕ уыди, конечно, РОВД-тӕ, Цхинвалский район, Цхинвалы, Ленинград, Знауыр, Жау. Мӕ уыдонмӕ дӕр се мигӕнӕнтӕ уыди, табеллитӕ, уыдон дӕр байстой. Фӕлӕ уымон уыдис Газзаев Вадим Герсанович, шагӕй ирон лӕг. Мӕ йӕм сиуӕндӕс мигӕнӕн уыди автомат тудвода саудонимӕ, систа мӕ лӕппутимӕ сӕ рахаста ГУВД-йӕ. Мӕ дубовый рощамӕ пионерский лагерьмӕ зымӕг ссыдысты, это было осенью 91 года. Мӕ схуыдтой сӕхи ОМОН. Ахуыргӕнинӕгтӕ Сосланмӕ хъуыстой лӕмбынӕгӕй ӕмӕ йӕм лӕвӕрдтой цымыдисгӕнӕг фарстытӕ. Уыдон цымыдис кодтой ӕрмӕст хӕстон факттӕм нӕ, фӕлӕ къорды хӕстонты царды историтӕм дӕр. Уыдонмӕ хъусгӕ ӕнкъарддзинад ӕмӕ хъӕлдзӕг худт ивтой кӕрӕдзи. Было интересно слушать, что нам рассказал Тедеев. Факты об этой войне, что там происходило, ну, о потерях наших людей, как они одержали эту победу. Уымӕй уӕлдай ма Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ дыууадӕсӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой кады музей дӕр. Рӕхджы сӕрмагонд хатӕны ӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр экспонаттӕ. Ныртӕккӕ цӕттӕ сты цалдӕр стенды, ацы скъолайы рауагъдонтӕй хӕсты заманы чи фӕмард, уыдон къамтимӕ. Равдысты организатор куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы сараздзысты ӕндӕр стендтӕ дӕр. Скъолайы генеалогион бӕлас ахуырадон уагдоны раздӕры ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ныры рӕстӕджы та ам ахуыргӕнӕгӕй чи кусы, уыдон нывтимӕ стенд ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕ фендзысты куыд ахуыргӕнинӕгтӕ, афтӕ скъолайы уазджытӕ дӕр. Плитьяна Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Цыбыр видеосюжет равдисыны фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс сты музыкалон номыртӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны уӕвӕг уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хӕцы райстой куыд уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ, афтӕ нӕ республикӕйы ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ дӕр. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Бӕрӕгбоны мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы хӕстонтӕ ӕмӕ офицертӕ сӕ бинонтимӕ. Концерты размӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой цыбыр видеосюжет. Иууыл хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ йӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон тыххӕй. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей. Райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕнкъардгомау уыдысты, фӕлӕ сын сӕ зӕрдӕйы уаг бахъӕлдзӕг кодтой сывӕллӕтты хор «Юный гвардейцы» уӕнгтӕ. Уыдон сыххӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Фондзаздзыд фӕндырдзӕгъдӕг Андрей Ананиев та азарыд зарӕг «Когда мы были на войне». Когда мы были на войне, там каждый думал о своей любимой или о жене. Там каждый думал о своей любимой или о жене. Уӕрӕсеаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ Хуссар Ирыстоны ис 29 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ у нӕ республикӕйы сабырдзинадӕн ахъазгӕнӕг. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн уыдонӕн раарфӕ кодтой Цхинвалы скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕвзонг эстрадон зарӕггӕнджытӕ, нӕ паддзахадон университеты студенттӕ Джиоты Любовь, Тедеты Татьяна, Ӕлборты Влада ӕмӕ Гатыгкоты Карина. Концертон программӕимӕ хайад райста уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы аивадон коллектив, вокалон-инструменталон ансамбль «Гвардейский щит». Сӕхи фыдзарджытӕ ма сыххӕст кодтой Екатерина Вдовина ӕмӕ Кирилл Сафонов. Хистӕр прапорщик Олег Яценко та Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдон рухс ном арыны нысанӕн сыххӕст кодта Олег Газмановы зарӕг «Господа офицеры». Господа офицеры, по натянутым нервам я аккордами веры эту песню пою. Тыбылты Эльвира Коцтаида информацион рауагъд абон. Цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ сӕмбӕлдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боныл Дзауы районы дӕр. Ам бӕрӕгбонон концертӕй ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ стыр ӕхцондзинад райстой районы тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ ма уагъд ӕрцыд районы ахуырадон уагдӕтты дӕр. Дзауы районы культурӕйы хайад Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн сорганизаци кодта бӕрӕгбонон концерт. Уырдӕм ӕрбахуыдтой районы администрацийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Владимир ӕмӕ районы тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Владимир. От имени администрации Дзауского района я вас поздравляю с праздником. Желаю вам, вашим семьям крепкого здоровья, больших успехов, мира и добра. Бӕрӕгбонон концерт байгом кодта Къӕбысты Маир. Уый сӕххӕст кодта 2010 азы августы хӕсты фӕмардуӕвӕг хъайтарты номыл йӕхӕдӕг цы зарӕг ныффыста, уый. Не успел, а душа моя Концерты ма хайад райстой Санахъоты Алан, вокалон-инструменталон къорд Нартӕ ӕмӕ ансамбль Фидӕн. Ӕрбахонгӕ тыхон структурӕты минӕвӕрттӕн Дзауы районы культурӕйы хайад бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ахӕм бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ма уагъд ӕрцыдысты районы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты дӕр. Дзауы астӕуккаг скъолайӕн та традицион ссис фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгты хсӕн рӕнхъон ралӕуд ӕмӕ зарӕджы конкурстӕ уадзын. Тедеты Роза, Тедеты Ляна, Бететы Лариса, информацион рауагъдабон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.